Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Mufisar Káni, aijja óilde 23 tarík Jun 2026, aijja din óilde mongolbar. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore Cíampeinir máze militari kaunsilor torfóttun bagi parti ókkolor uore hámla gorí baade de asé 11 zon foijjonto bagi parti ókkolor moot óiye de, aró beca beci manúic ókkol gail óiye hoó de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór muhájir refuji kemfor máze de asé zin bocobac gorér de asé mozlum Rohingya koum, híine de asé beca beci fanir zoriya de asé hocto fadde, ocánti fadde, inor babote kessú hotá ókkol hoiyúm buli acá gorír. Toi aró de asé Arkanor zobinor mozlum Rohingya koumoré ehón foijjonto Mog bagi ókkolor torfóttun dórmoré forok gorí baade din bodin zai zulum ottiyasar gorédde, manúic ókkole perecanir sáñte zahir gorédde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur máze zeén Cíampeini asé, híyanor máze de asé militari kaunsilor torfóttun aijja bibinno thaimor máze 8 bazi zai baade 3án foijjonto ze filin ókkole de asé Cíampeinir máze bagi parti ókkolor uore hámla salaiye héen iyáre militari kaunsilor torfóttun de asé leikké de dahá zar. Toi hás gorí de asé militarir torfóttun de asé zin bum ókkol maijjé de asé, ar de asé boro boro hámla ókkol goijjé de asé, híin gorónor zoriya bagi parti ókkolor uore maronor zoriya 11 zon foijjonto bagi parti ókkolor moot óiye. Toi aró de asé tin zon foijjonto de asé sibiliyan ókkol gail óiye. Toi Mogor midiya ókkolor torfóttun de asé bagi parti ókkolor midiya ókkolor torfóttun leikké de hondilla héen óile zin militarir torfóttun de asé hawai hámla ókkol goijjé de asé, híinor zoriya de asé zin sibiliyan ókkol asé hítarar torfóttun hoódde militarir torfóttun de asé din bodin dhoilla bodhoilla zagar máze zin hámla ókkol gorédde asé, híin hámla gorónor zoriya de asé awam sibiliyan ókkol, awam pablik ókkolor mootor manúic ókkolor torfóttun militarir birudde din bodin awas ókkol tular máze asé de yó dahá zar. Toi hás gorí de asé militarir torfóttun din bodin de asé zin niki bum ókkol lorai ókkol gorédde asé, híin de asé Bormar bútore Arkanor zobinor máze bagi parti ókkolore hótom goríbolla buli ar de asé militarir torfóttun de asé kucíc mehénnot gorí zar, honó awam sibiliyan ókkolore, pablik ókkolore de asé duk dibolla buli ar no héen hoiyar de asé zin militari asé tarar torfóttun de asé leikké aiccé de dahá zar. Toi hás gorí ehónor thaimor máze dhoilla bodhoilla zaga ba zagar máze militarir torfóttun hawai hámla ókkol, bum ókkol maronor zoriya beca beci bagi parti ókkolor moot óiye de, ar de asé awam sibiliyan ókkol gail óiye de, awam sibiliyan ókkol nuksan ór héen hoiyar de asé militarir birudde pablik ókkolor torfóttun de asé riport ókkol de asé leikké aiccé de dahá zar. Toi hás gorí de asé ehónor thaimor máze bagi parti loiyaré zalem sorkar loiyaré de asé zobordos lorai Arkanor uore Bormar bútore soler, din ducmon de asé morer de yó dahá zar. Toi aró de asé zin niki Bangladecór muhájir refuji kemfor máze Rohingya koum zalem sorkaror zulumor zoriya dhoilla bodhoilla decór máze hijrot goijjé de asé. Toi hás gorí zin Bangladecór muhájir refuji kemfor máze asé kessú kessú manúic ókkolor torfóttun de asé perecanir sáñte zahir gorédde, cít aile de asé cítor ocánti, ar de asé baric aile fanir ocánti, gorom aile de asé goromor ocánti muhájir refuji kemot. Toi ehónor thaimor máze de asé zóror thaim aiccé de híyanolla buli aré zór donor zoriya de asé beca beci de asé manúic ókkole de asé ocántir sáñte de asé zibon zabon gorér, zin niki telfalor baca ókkol, gór ókkol asé, híinor máze de asé faní goli baade sáf gorí dhubi giyói, manúic ókkolottún de asé ehónor thaimor máze táibolla de asé zaga nái, héen hoiyaré de asé NGO ókkolore de asé onurot ókkol goijjé. Toi NGO ókkolor torfóttun de asé Rohingya koume zin hocto bicto fadde asé, ar de asé zin niki 2024or máze Rohingya koum manúic ókkol farai de asé Bangladecór zobinor máze. Toi híinoré de asé kessú gór ókkol gorí dibolla buli aré Bangladecór sorkarottún zaga ókkol manúic ókkolottún de asé maiggé. Toi Bangladecór sorkaror torfóttun de asé ar Rohingya koumoré zaga di no faribó héen hoiyaré de asé kessú midiya ókkolor torfóttun ar de asé kessú sorkaror torfóttun de asé boyannama ókkol lamiyaré aiccé de yó dahá zar. Toi hás gorí Rohingya koumolla buli ar ehónor thaimor máze UNHCR de ar NGO ókkolor torfóttun beca beci báfa sinta gorí ar zar. Toi zin niki Rohingya koum 2024or máze aiccé de tarattún táibolla gór nái, maincór háñce háñce táker, zin niki refuji kemfor máze. Toi ehónor thaimor máze ar Rohingya koum endilla ocánti perecanir máze asé de, zendilla niki zalem sorkar edde Mog bagiye zulum gorónor zoriya hás gorí kessú Rohingya komiunitir torfóttun mozlum koumolla báfa sinta goré de manúic ókkolor torfóttun hoódde, zin niki añára Rohingya koume de asé muhájir refuji kemfor máze ocánti perecanir sáñte zibon zabon gorédde asé. Kintu ottún de asé kessú Rohingya koumor hóraf manúic ókkole beca beci perecani ocántir máze goríbolla buli aró kucíc gorér, nizor koumor nize kotol gorér, nizor koumor fuaindóre dóri dóri loi zaiba de 5 lak, 3 lak, 4 lak thiañ foicá ókkol gunari lor. Ar manúic ókkolottún de asé ehónor thaimot foijjonto zoutok namor zibá dhahaiti gora asé, zibá zoutok namor gunari lowa asé, hín de asé lowat ehón foijjonto asé. Rohingya koume zetodin foijjonto hín bondo no gore, haram sis zin de asé, hóraf sis asé hín bondó no goille añára Rohingya koumottún endilla ocánti sáñte de asé dece bidece foriyad dece dece zuri zuri táa foribó hén hoiyére Rohingya koumolla báfa sinta goredde murubbi ekram de hókkani ulama ekram ókkolor torfóttun de asé báfa sinta goredde dehá zar. Hás gorí de asé Rohingya koumor bútore ze kessú manúic ókkole hórafi ham goredde asé, ze kessú manúic ókkole de asé perecani ocánti goredde asé zoutokor name, hínoré bondó gorí faribálla Rohingya koume sóiyi sóiyi buzí faribálla Allah pake de asé fottí zonore toufik nosib gorouk. Toi aró Arkanor zobinor bútore Mongdu adde Busidong mazé din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun fara fara zai baade musolman ókkolore de asé domki ókkol der, manúic ókkolore de asé din bodin hoirani ókkol gorer, manúic ókkolor torfóttun perecani hín bordac gorí no fari baade ehónor thaimot foijjonto kessú Rohingya koum de asé Bangladecor hékulu faraibálla buliyére kucíc gorer, héndilla hén hoiyére de asé kessú Arkanor bútottun de asé report ókkol rakí aiccé de dehá zar. Toi hás gorí de asé zin niki Bangladecor zobinor mazé hijrot goijjé de asé, tará yó de asé cántit nái. Ar de asé ehón kessú musolman ókkol ek farattún ek farat ai baade hijrot goríyére de asé zibon zabon goredde asé, tarare yó de asé Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin de asé hoirani gorer, ocánti gorer hén hoiyére de asé lekíyére aiccé de dehá zar. Toi hás gorí de asé ehónor thaim mazé zin Rohingya koum Arkanor zobinot asé musolman koum, mozlum koum ókkol hín bekkúlun bái bái boni baade ettefak óiyére tái faribó buli añára bekkúlun acá gorí. Ehón foijjonto ze kessú manúic ókkole ducmon ókkolore, zalem ókkolore sáñt dedde asé, tarare de asé Allah pake hedayot douk. Toi hás gorí Rohingya koumor hókolla buliyére zin niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, hítarar torfóttun de asé din bodin elan ókkol goredde Rohingya koumolla buliyére zin átiyar dóijje de group ókkol, party ókkol asé, bái bái boni táibolla, ektelaf loiyére fori no táiyére bekkúlun bái bái boniyére de asé nizor Arkanor zobinolla musolmanor hókolla Rohingya koumor mosjid madrasa ókkol furai di félai de hínoré bar kúliyére bolond goríyére de asé musolmanor moiddé de asé dini cíkka ókkol ar duniyabi cíkka ókkol dibolla buliyére kucíc goríbolla buliyére de asé zin átiyar dóijje de Rohingya koumor bútore oinno oinno partyr báiyain ókkol asé, tarare de asé ARSAr torfóttun dawot dedde dehá zar. Toi hás gorí de asé Rohingya koum yó de asé ekkán acá gorí, zin niki ehón foijjonto Rohingya koumor group ókkole de asé party party goríyére de asé báiyere báiye de asé kotala kotali maramari goredde asé, hín firi ai baade, hínottún de asé wapes ai baade ettefak óiyére Arkanor zobinolla Rohingya koumor hókolla mehénnot gorí zaibo buli, kucíc gorí zaibo buli bekkúlun acá gorí. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor group ókkolore, party ókkolore Arkanor zobinolla, Bormar zobinolla de asé mehénnot gorí faribálla, kucíc gorí faribálla Allah pake toufik nosib gorouk. Allah pake añáre yó onorare fottí zonore yar age zendilla gorí Arkanor zobinor mazé zibon zabon goijjílam héndilla decór bútore Arkanor zobinot zaiyére zibon zabon gorí faribálla Allah pake toufik nosib gorouk. Hókkani Robbani ulama ekram ókkole zin Kuran adde hádisor boyan ókkol goredde asé, Rohingya koumore ettefak adde ettehad goríbolla, ar de asé Arkanor zobinore de asé ducmon ókkol loi mukabela goríyére de asé hásil goríbolla buliyére hókkani Robbani ulama ekram ókkolor hotáre fúniyére amol gorí faribálla Allah pake de asé kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.